Pasian hi ei, sakol lam Tedim pan maw. Ina, kei kong dot nop pen a tam lua hi kei na. Khatna, nang pen PhD tawh business a man mate. Tua hi ciangin ah ong business sep ding gelna na nei hiam mate? Tua khit ciangin ah mi khon khat bek dotsak ve. A dawn kik ciang khat bek dawng ding ei ciang maw. Ai ve. Ong business sep ding gelna nei maw nei lo mate? Ai ve. Tua ong dong nuam ei, lungdam ei. Cine, lungdam ei, ka vekpa hi ni ci tua le sakol lam pan nai le. Tua hi in, ka sangkah lai-a ngimna khat bek nei kai ve. Zomite in pilna thupisak ding cih gengen in ah internet ah kigen ziazia 2009, 2010 Facebook mahmah. Tua laitak ah ka gen khat Zomi seminar sung zong ka gen hi in, bang hiam cih leh i et mun. En Kawl Zogam ah pilna khangsak ding i cih ciangin ah a laisai college khat phuan ding mate, tua khit ciang sia tampi kah ding, gamdang sang kah ding khawng ci. Tua pen MP te khawng ai kei leh hi Zogam bup ah a lian pianpian te nasep ding ai ve. En amau muhna pan en mawkmawk e. Tua pen kizang thei lo, ei muhna ding. Tua en kei muhna pan ka et bang hiam cih leh ken kei sangkah te, kai te Kawlgam ka ciah kik ciang ka sin lai tawh kivak sawm ding, nasep siam ding, nasep ngah ding, tua zalian sep ngah sawm ding cih. Tua pen ka ngimna hi na. Tua hi ciangah i hih nop pen i theih ding kisam maw. Tua hin kupai sipuai bawl ding maw bawl lo ding cih pen mi khempeuh in bawl ding. Pawlkhat ten mi na sem hi lel ci e. Mi in siam a sep dan theihna khempeuh thei lopi a, bangmah thei lopi a kupai sipuai khawng na bawl le melh lo ding, tol ding nei ve. Tua hi ciangah mi sep dan dena ka cih a dante, a strategy te, min na koi ci sep hiam, good practice te bang dan hiam, ka sup hun ciangin ah koi kiangah huhna ngen ding ka hiam, market bang dan hiam cih pen na kan na theih matenga kupai sipuai bawl nuam ngei cia kibawl thei nawn lo ve. Tun Kawlgam zong nen le ciang sum hau tu, tuma hun lai-a mate kumpi hun lai mihaute tun ong beibei tawmtawm ang beibei ta. Amau sum bawl dan ta sum kibawl thei nawn lo. In mihau themcik bek ong cian e. Tua hi ciangah hi na mi na sem lel ding, nasep company a sep ding khawng mi na sem hi lel ei khawng a ci mawkmawk om thei ei, tua bang nei lo, tua pilna la ding, pilna sin ding, na kisap, na siamna ta sem ding. Tua khit ciang ei le mi ngei na ci ciang pheksa hi na kupai sipuai bawl ding ci ni. Sum na neih leh ong bawl ni ngei lo. A dang. Eden a slide ChatGPT section pen at veng lak kik lai. I maw. A om kei a leh tua thum, slide thum ci leng maw. Tua pen sipuai bawlna dia a haksa penpen kalkap hun a thum na khen pen ChatGPT pen a tungah nih vei om cu. Tu NLD hun a pen a thumna om suk ci leng. Tu laitak bang dollar zi pen 1600 bang hi na. Tua za kah ngei lo. Kawlgam sum nak kiat mahmah ci leng NLD hun a. A ke penpen hi lo diam, bang ci a thumna tung thei hiam cih nang muhna. Tua thei nuam beng aw. Aw, lungdam ei. Tena a kibawlte pen tua 1600 a tun ma kibawl ai ve. Tua dan research te ki ang kha li kha nga bang hun kila na kibawl maw, tua khit ciang kingah pan ci ni. Update e, hi update. Tu laitaka piangte, tu laitaka 2018 January kha data na ngah le tua zong update mahmah sipuai ah. Tu laitaka piang tua zang bah cih dan kizang thei lo. A beisa hun tampi tua khit ciang hun khat i et ciang tu laitak ai 1600 a laisai cih tua na kizang thei lo. Tu kum nga lai na bang ci hiam. Ina hi bang khat regression analysis ci ina. Kum nga in bang ci hiam, kha guk sial in bang ci hiam, kum nih sial in bang ci hiam ci en ina ki. Ina hi dollar zi tawh kisai bel naingan zi dotna in mate tam dawn nuam khang ahi hangin a thupi khat ah, regime kikhel, a sep dan uh kikhel. A beisa hun lai ina CBM, Central Bank pan ina maw. Central Bank pan ina dollar khat ciang ina Kawlgam sum 1000 a cih leh pek giat plus or minus ci ve. Dollar a zuak a lei ding hi lecin. Zuak ding hi lecin a tam penpen 1800 bek a zuak thei, tua tungsiah zuak thei lo. A niam penpen 1992 bek a zuak thei. Cih dan hin. Tua kikal a koih uh ciang a dollar zi hong nging ci ni maw. Tua khit ciang tu hun ciang ina market base ci gamdang a khangto gamte dan a kizang ta ina. A pua a zi a kisap zahzah ahi ta. Hi ina CBM ina tua kikal bek a zuak ding hi cih pen amau koih nawn lo, tua law pen phiuh ta hi cianga na zuak nop zahzah zuak tua hi cianga a pualam a market tawh a om zahzah ang bawl uh hi cianga tua i bawl cil lai ciang kahto ziahziah maw. Hi in a hiang a taktakin i sum i tambu, Kawlgam i sum i tambu bang pen bel dollar khat ciang 1800 bang ahi a taktak. Kei dot sawm pen bel den a siapan dong in a tu laitak a dollar zi a kiatna le a khanna mawte. In a yang tua na gen khin cin a kong dot nop a pen Zogam lian ah sipuai a sem ding hi leng mawte, ei a dihna i product ding bang a kizang thei tam ci. Tua pen bang hang Zogam a sem nuam hi phot ai ve. Bang hang Zogam a sipuai bawl nuam? Sipuai bawl hi na Zogam a bawl ding ei cia na khensat ahih leh nang pen sipuai tama hi nawn lo. Sipuai na bawl ding na ngaihsut nading dena a ban deuhdeuh a mate di hi pestel lawm teng gen tua teng pen hoih taka na kan khit ciang ok koi a sem leng hoih ding hiam cih pen kibawl thei pan e. Tun dena tom mahmah gen ding ang gen bang nei mi phazah ang lak hi veng maw. Hi na Yangon ah a bawl hi lecin mi 5 million, 6 million ahi ve. Tua hi in Kawlgam ah pen tu teng khat zong pha lo ahi ve Zogam ah. Tua hi ciang nang a teng khat mi tua laka za laka mi 10% bek nang a ci ngia zo hi ding. Tua 10% lak pana mi 1% bekin ong lei zo hi leh. Ong lei zo ai kei leh na sai ong hawh ding hi zen ai, lei ding nai lo lai. Tua pana 00.1 ni na ong lei ding hi zen leh Zogam ah bawl lecin mi bangzan lei tam tuat lecin. Yangon ah bawl lecin mi bangzan tuat tam lei. Cih dan hin sum bawl ding lianin a tuat hi leng bel Zogam ah sum bawl met lo ai ve, bawl huai lo. Kuamah heh thei lo tua pen bel si kai gen maw. A yang Zogam khantoh nading cin a bawl ding na hi lecin Zogam ken zong inn nei la ling ei cian na bawl ding hi lecin bel na bawl theih tampi tak om, a thupi penpen dena nang i a ta ciat SWOT analysis bawl ding in a tua teng lak pana na siam penpen le a met thei ding pen bawl ding.